Maqwala namkelekile apha eMaqwala manje basinendwendwe ezisuka kwindawo ngendawo abantu abasuka kude kakhulu andikwazi nokucalula funa ukuthi-ke khululani ibhatyi mamone khululani ibhatyi nibeke amaxakatho phantsi nikhululeke bethu nani namkelekile eMaqwala niyayibona le-protection ikhona ngaloo mazwi sidla ngokuthi ibhokhwe zomnombo omnye zilala ndawonye. Namhlanje sibona silapha sisuka kumakhaya ngamakhaya ahlukahlukileyo, kodwa namhlanje babambisana ngomqashi omnye. Sihlephule sihlezi ngomshwamo omnye sirhawulisane ngebhelile. Ize kithi-ke lokho namhlanje singumntu omnye singabandawonye. Baze uthi-ke xa ubona wakuthi enengxaki ukwazi uba uncede ungathini bathi wathi namhlanje singumntu omnye. Ngelo-ke ukunamkela zizinto zakithi nani izinto esekhaya njengoko etshilo umama ngaphandle khululani ibhatyi namkelekile. Yeah.
elokishini yakhe uba lo mntana lona ikhona le nto yohlukileyo kuyo, inoba ikhona into ethile kuyo. Yavana? Okokuqala kukunxiba kwakhe. Unxiba ntoni? Uhloniphekileyo. Ne? Unxiba ntoni? Uhloniphekileyo. Andithi imisebenza leyantoni yomntu apha empilweni, kodwa andikhuthazi kanile kusempilweni ndeze ntoni imisebenza yemfundo ne, ngoba ndizothi ndizofitha namakhwezo and ke ngoku andidizekazi ne. Ne? Kukusikolisa abantu empenyekumzini. Ndicela uba ke ngoku ndifundise ukuhlonipha ekhaya. Thina ke namxola esiXhosa ndisasebenza. Umama, wonke umntu ongumama, ngumama wakhe.